여러분 안녕하십니까? Здравствуйте. 지난번에 이어서 오늘도 예수님의 말씀에 대한 이야기를 하겠습니다. Мы продолжим прошлую лекцию и будем говорить о милости Бога. 저는 정말 그 예수님의 설교를 말씀을 들으면 Знаете, когда мы слушаем проповедь Иисуса, 얼마나 그 말씀이 오묘하고 깊은지 이건 정말 하나님이 아니고는 이렇게 말씀할 수 있는 분이 없다는 그런 생각을 자주 합니다. то я часто думаю о том, что это слово такое удивительное и глубокое, что кроме Бога не может другой так сказать. 특히 우리 지금 마태복음 5장에서 8가지 복에 대한 이야기를 하고 있는데 Особенно мы говорим о 8 благословениях, которые написаны в Евангелии от Матфея 5 오늘 главе. 그 마음이 청결한 자에 대한 이야기를 하고 있습니다. Сегодня мы хотим поговорить о тех о чистых сердцем. 이제 마음이 정결하다. Да, чистое сердце. 무슨 얘기입니까? Что это значит? 깨끗하다, Чистые 순수하다. и простые. 저들이 처음에 제가 아프리카에 갔을 때 Знаете, когда я впервые посетил Африку, 제가 그 캠프를 마친 학생들하고 좀 이야기를 했어요. после лагеря я общался со студентами, 그래서 저는 아프리카 학생 한국 이야기를 했습니다. и я рассказал им немного о Южной Корее. 한국의 4계절에 대한 이야기를 했는데 Я рассказал о 4 порах года. 너희들은 잘 모르지. Я сказал, вы, наверное, не знаете. 아프리카 사람들은 티셔츠 하나 입으면 포시즌으로 늘 그것만 입고 살잖아. Знаете, африканцы одевают одну футболку, и они 4 сезона проживают в этой футболке. 한국 사람은 계절마다 옷을 바꿔 입는다. А корейцы должны переодеваться каждый сезон. 사람들이 깜짝 놀랍니다. Знаете, люди удивляются. 겨울에 입는 옷이 다르고 Одежда, которую носят зимой, 봄에 отличается. 입는 옷이 다르고 И которую одевают весной, другая. 여름에 입는 옷이 다르고 Летняя одежда тоже другая. 가을에 입는 옷이 달라. И осенняя одежда тоже отличается. 그러면 한국 사람 옷을 몇 벌이나 가지고 있어요. Когда спросили, сколько одежды у корейцев? 모르긴 하지만 뭐 많이 가는 100벌, 200벌 그래. Ну, я точно не знаю, но где-то 100, 200, наверное. 그렇게 많은 옷을 다 어디다 둬요? Они спросят, так много одежды, а где вы их храните? 한국 사람 대부분의 방에는 옷을 넣어두는 케이스가 있어. Я сказал, у корейцев дома есть в комнатах такие шкафы, где хранят 거기 열면 одежду. 옷이 가득 들어있어. И если открыть шкаф, там очень много одежды. 정말 100벌이 넘어요? Что, правда, 100 одежды? 뭐 100벌 안 된 사람도 있겠지만 Ну, наверное, есть люди, у которых нет 100 одежды. 속옷까지 다 합치면 100벌 뭐 되는 사람 많을 거야. Но я думаю, если учитывать нижнее белье, тогда точно будет у каждого 100. 적어도 뭐 겨울에 몇 벌, 여름에 몇 벌, 가을에 봄에 몇 벌. Поскольку там летом пару одежды, зимой, весной, осенью пару одежд нужны. 또 이야기를 합니다. И дальше я говорю. 한국 사람만 그런 게 아니라 Знаешь, не только люди так поступают, 나무들도 그렇다. но и деревья. 한국에 가면 나무들도 해마다 옷을 갈아입어. Они каждый год меняют свою одежду. 나무가 옷을 갈아입어요? Что, деревья переодеваются? 정말 그래. О, да. 한국에는 가을이 되면 말이야. Знаешь, когда приходит осень, 나무 잎이 색깔이 변하기 시작해. знаешь, листья деревьев начинают менять цвет. 여러분 아프리카 좀 새파란데 В Африке деревья только зеленые, 가을이 되면 나무 잎이 떨어지기 전에 막 색깔이 변해. а осенью цветы начинают менять цвет 그 листьев. 보풀 하나 그 은행나무 같은 색깔이 노란 잎으로 변하고 Есть деревья, которые превращаются в желтый цвет. 며칠 전까지 새파랬는데 Только недавно они были зелеными, 며칠 사이에 막 은행잎이 노랗게 변한다. а за некоторое время их листья становятся золотыми. 그래 단풍은 그 가랑잎은 갈색이 되고 단풍은 빨갛게 된다. Потом есть деревья, которые становятся коричневыми, и есть листья, которые становятся красными. 사람들이 너무너무 신기하게 생각. Знаете, люди очень сильно удивляются. 그러다 이제 겨울이 되면은 나무 잎이 다 떨어져요. А потом зимой все эти листья выпадают. 그리고 풀도 마르고 나무가 가지만 앙상해. И трава засыхает, и только ветви остаются. 제가 그렇게 이야기를 했어요. И я так рассказал. 근데 여학생 하나가 옆에서 Тогда одна маленькая девушка, 훌쭉훌쭉 울고 있어요. она начала плакать. 야, 너 왜 울어? Я спросил, почему ты плачешь? 한국 사람 너무 불쌍해요. О, корейцев так жалко. 왜 한국 사람 불쌍해? Почему корейцев жалко? 나무 잎 다 떨어지고 풀 다 마르고 열매 없어 뭐 먹고 살아요? Если трава высохла, листья отпали, если нет ягод, чем питаются зимой корейцы? 야, 한국 사람 겨울에 먹을 거 많아. Я сказал, о, ты знаешь, в Корее очень много еды 뭐가 зимой. 많은데요? А что там остается? 야, 겨울에 가면 한국 사람들 쌀도 있고 뭐 땅콩도 있고 그것뿐인 줄 알아. 배추도 있고 그 채소도 있어. Да, знаешь,
В Корее есть и рис, и горох, и кроме этого есть еще капуста и другие овощи. 아니 그 눈이 오고 다 잎이 많은데 어떻게 채소가 자라요? Как, если зима была, тогда как могут расти овощи? 한국 사람은 비닐하우스를 가지고 채소 자라는 데는 여름을 만들어. А знаешь, корейцы делают теплицы, чтобы и зимой было лето там. 그 석유로 불을 떼면 여름처럼 더워서 거기 채소가 잘 자라. И когда, например, начинают там топить, тогда там так тепло, что растение хорошо растет. 아니 채소를 위해서 석유를 떼요. Что используют бензин, чтобы для растения? 너희들은 안 믿겠지만 사실이야. Вы не верите, но это правда. 제가 그 아프리카 학생들을 만나면 너무 성격이 순수한 거예요. Знаете, когда я встречаю африканских студентов, я вижу, что они очень чистые. 종종 제가 아프리카 갈 때 뭘 느끼냐면은 И порой, когда я езжу в Африку, что я чувствую? 저래 순수한 학생들의 마음이 우리 막 도해지 3년 와서 순수함을 막 더럽힐까 봐 겁이 난다. Да, я боюсь, что эти простые души будут испорчены нашими людьми, нашими душами, которые приезжают туда. 한국에 나무 잎이 마르고 풀이 죽었다고 먹을 거 없다고 한국 사람에서 우는 그런 순수한 학생들. Да, те студенты, которые плачут за то, что зимой ничего нету, поэтому корейцы могут умереть от голода. 근데 물어보면 그 학생 마음 정말 깨끗할까요? Но действительно ли его душа чистая? 그 학생 마음 정말 죄가 없을까요? Действительно ли у этой студентки нет греха? 그 학생 마음 정말 미움이 없을까요? Действительно ли в ее душе нет ненависти? 그야 이제 어떤 면으로도 한국 사람도 훨씬 더 순수하고 깨끗한 건 사실이에요. Да, в каком-то плане то, что их души намного чище и простее, чем корейцев, это правда. 그래서 그 학생 마음에도 미움이 있을 거고 욕심이 있을 거고 싫어하는 게 있을 거고 거짓이 있을 거라는. Но точно в ее душе также есть ненависть, есть то, что ей не нравится, есть злоба, есть плохая душа. 물론 한국 사람하고 비교할 수 없을 정도로 순수합니다. Да, конечно, они несравнительно чисты относительно от 그래도 корейцев. 아담의 후손들 마음속에 항상 마귀로부터 죄의 성품이 흐르기 때문에 Но у потомков Адама от дьявола получают характер греха. 사람 마음에 원치 않아도 거짓이 마음속에 머물러 있고 Поэтому даже если они хотят, лукавство остается в душе. 미움이 있고 교만이 있고 악이 있는 것입니다. Да, есть ненависть, высокомерие и зло в душе. 그렇기 때문에 마음이 청결한 자는 어떤 자를 두고 말하는 걸까요? Именно поэтому кого называют чистое сердце? 어떻게 하면 마음이 정결하게 될 수 있을까요? Что нужно сделать, чтобы стать чистым сердцем? 어떻게 하면 마음에 어둠이 없이 밝을 수가 있을까요? Что нам нужно сделать, чтобы в нашей душе не было тьмы, и чтобы было чистое 도대체 сердце? 어떤 사람이 마음이 그렇게 깨끗한 사람이 있을까요? Какие люди будут иметь чистое сердце? 여러분 정말 이 성경이 말하는 사람 Те люди, о которых говорит Библия. 그 마음이 정결한 자는 복이 있나니 Да, здесь написано «блаженны чистым сердцем». 그렇게 말하죠. Здесь так написано, да? 저희가 하나님을 볼 것이며 Ибо они Бога узрят. 예, 마음이 정결하면 하나님을 볼 수가 있습니다. Да, то есть чистым сердцем узрят Бога. 마음이 정결하면 하나님과 대화를 나눌 수가 있고요. Если будут чистым сердцем, они смогут общаться вместе с Богом. 왜냐하면 마음이 정결한 사람은 하나님의 마음을 받았기 때문에 정결한 겁니다. Почему? Потому что чистым сердцем они стали чистыми, потому что приняли Бога в душу. 여러분 하나님의 마음을 받아들이면 Если мы примем Бога в нашу душу, 여러분 우리 속에 추하고 더럽고 악한 게 다 떠나가고 하나님 마음이 우리 속에 역사하는 то 거죠. наши все скверные, злые, греховные вещи покинут нашу душу. 제가 휴거란 영화를 봤을 때 А знаете, когда я смотрел фильм по 어떤 названию «Вознесение», 수의사가 코브라에게 물려서 죽어가고 있습니다. одного врача ужалил скорпион, и он начал умирать. 그래서 이제 막 가족들이 병원에 입원시키고 병원에 가봤습니다. И его члены семьи пришли в больницу посмотреть его. 그럼 병원에서 이 사람을 치료하는 게 아니라 그냥 가만히 놔두고 있는 겁니다. Да, и в больнице ничего над ним не делали, просто оставили его. 그래서 가족들이 말합니다. 아, 왜 치료를 하지 않습니까? И у него спросили, почему вы не 왜 그냥 лечите? 놔두고 있습니까? Почему вы оставили нашего 얘가 죽으면 пациента? 어떡하지요? Если он умрет, что вы будете делать? 병원에서 말합니다. Но больницы говорят, 독사에게 코브라에게 물린 사람은 людей, которые ужалил кобра, 방법이 하나밖에 없습니다. только один способ остаться в живых. 그 뱀에게 물린 사람의 혈청을 받아야 한다. Это получить кровь от человека, которого раньше тоже ужалила кобра. 저는 사람의 몸 안에 면역 체계가
너무 신비하게 돼 있어서 Знаете, у человека иммунитет так удивительно устроен, 어떤 병이 한번 걸렸다 나면 что если, например, болел какой-то болезнью и один раз 그 выздоровел, 병을 이기는 힘이 면역 체계가 몸에 형성된다. то образуется такой иммунитет, который может перебороть эту болезнь снова. 코브라에게 물렸다가 살아난 사람의 피 속에는 Да, в крови человека, которого ужалил кобра и потом остался в живых, 코브라 독에 대한 면역을 가지고 있는 것이고 он приобретает иммунитет от яда кобры. 이 사람은 코브라에게 물려 코브라의 독이 몸 안에 들어왔는데 Да, теперь этот яд кобры попал в организм этого человека. 이 사람 몸에는 뱀의 독을 이길 만한 면역 항체가 없는 겁니다. Да, и у него нет иммунитета того, что может перебороть этот яд. 그 싸움을 싸우는데 온 몸에 있는 다 힘이 다 그 독과 싸워 그 독을 이기지 못합니다. Да, хотя весь организм, все энерго тратится на борьбу с ядом, но не может победить. 그 독을 이길 수 있는 사람은 그냥 코브라에 대한 항체를 가진 사람. Кто может победить? Тот, который имеет иммунитет против яда кобры. 코브라의 항체는 어떻게 형성됩니까? Тогда как образуется этот иммунитет? 코브라에게 물렸다가 살아난 사람은 그 몸에 항체가 있는 거예요. Тот, которого ужалила кобра, но не остался жив, у него 근데 появляется 병원의 иммунитет. 컴퓨터에 조회해서 И по базе данных в больнице посмотрели. 그런 코브라에게 물렸다 살아난 사람이 미국 어디에 있고 전화번호가 있습니다. Да, есть данные, где живет человек и телефонный номер, которого ужалил кобра и остался в живых. 병원에서 이제 그 사람에게 전화를 했습니다. И этому человеку из больницы позвонили. 아 죄송합니다. 여기에 한 사람이 죽어가고 당신이 와 살려줘야겠습니다. Извините, здесь человек один умирает, вы должны прийти и помочь ему, спасти 당신이 его. 빨리 이 병원으로 와 주시기를 바라겠습니다. Пожалуйста, как вы можете скорее приезжайте в эту 그 больницу? 영화에 보면 막 그 사람 비행기를 타고 막 날라서 그 병원에 오죠. И в фильме показывается, что этого человека посадили на вертолет и привезли его. 그래서 그 코브라에게 물린 사람에게 피를 뽑아주면 이 사람 몸에 있는 항체가 그 안에 들어 그 사람을 이제 코브라 독에서 이기게 하는 이야기가 나옵니다. И когда провели переливание крови, тогда этот человек смог преодолеть иммунитетом, который было передано ему. 그리고 어떤 사람은 코브라에 대한 항체를 가진 사람이 있고요. Есть люди, которые имеют иммунитет против яда кобры. 항체가 없는 사람이 있습니다. И есть люди, которые не имеют такого 항체 없는 иммунитета. 사람 피를 아무리 받아봐요 의미가 없는 것입니다. Понимаете, если получать кровь от человека, который не имеет 그러나 иммунитета, 여러분 항체 있는 бессмысленно. 사람 피를 받으면 나도 그 피를 받아 코브라의 독을 이길 수가 있다. Но если мы получим иммунитет человека, который имеет, тогда я даже смогу преодолеть яд и скорпиона. 여러분 이 세상에 가장 청결한 마음을 가진 사람, Люди, которые имеют самое чистое сердце. 정말 순수하고 죄가 없고 악이 없는 분은 누굽니까? 하나님입니다. Да, тот, у которого нет совсем греха, зла, это только Бог. 그래서 우리가 어떻게 정결함을 얻을 수 있느냐면 Тогда как мы можем приобрести чистое сердце? 예수 그리스도를 믿는 믿음으로 그 십자가의 피로 내 죄 사함을 받고 Веруя в Иисуса Христа, кровь Иисуса Христа, которая была пролита на кресте, мы получаем прощение грехов. 예수 그리스도의 말씀을 마음에 받아들이는 것입니다. И мы принимаем Слово Иисуса Христа в душу. 예수 그리스도의 복음의 말씀을 받아들이면 Когда мы принимаем Слово Евангелия Иисуса в 그 душу, 복음의 말씀 자체는 예수님의 마음이요 하나님의 마음입니다. то Слово Евангелия это есть душа Иисуса, душа Бога. 이제 그 말씀을 마음에 И 받아들이면 когда мы принимаем эту душу в нашу душу, 어떤 현상이 일어나냐면 하나님의 마음이 내 속에 들어옵니다. что происходит? Душа Бога попадает в мою душу. 하나님의 마음은 죄를 이기고요. Душа Бога преодолевает грех, 미움을 이기고요. побеждает ненависть, 슬픔을 이기고요. побеждает печаль, 악을 이깁니다. побеждает зло. 내 마음에 죄가 있습니다. В моей душе есть грех. 내 마음에 죄가 가득 차 있습니다. Моя душа наполнена грехом. 내 마음에 죄를 이길 항체가 없어서 И у меня нет силы, чтобы преодолеть этот грех. 죄가 내 마음에 왕노릇합니다. Поэтому грех ведет себя как царь в моей душе. 하나님의 마음 안에 죄를 이길 항체가 있기 때문에 Но в душе Бога есть сила, которая может преодолеть грех. 하나님의 마음에 있는 거룩한 마음이 내 마음 안에 들어왔을 때 Поэтому, когда святая душа Бога приходит в мою душу, 하나님의 마음 안에 거룩함이 내 마음의 죄를 이겨주는 것입니다. когда святость Бога преодолевает мой грех, 내 마음의 악을 이겨주는 것입니다. побеждает ненависть, зло, которое 그래서 в 내 душе, 마음에 있는 모든 죄를 흰 눈부터 희게 씻어막 깨끗함을 입을 수가 있는 거예요. тогда наши грехи могут быть прощены белее снега, чище всего. 그래서 여러분 마음이 청결한 자가 누굽니까? Поэтому кто является чистым сердцем? 죄를 짓지 않은 노력한 사람입니까? Те люди, которые старались не грешить, 선을 행하려고 노력한 사람입니까? те люди, которые старались делать доброе, 아니면 내가 진실하려고 애쓴 사람입니까? или те люди, которые старались быть честными, 거짓말하지 않으려고 чтобы не обманывать, 율법을 지키려고 чтобы исполнить 주님을 заповеди, 자주 노력한 자입니까? те, которые славили Господа Бога. 아닙니다. 성경 말씀을 통해서
통해서 Нет, те, которые через слово Библии 하나님의 마음을 발견하고 обнаружили душу Бога. 성경 안에는 하나님의 그 말씀이 안에 하나님의 마음이 들어 있는데 Те люди, которые в Библии есть душа Господа Бога в 그 Слове Бога. 하나님의 말씀을 내 마음 안에 받아들였을 때 И когда мы принимаем душу Господа Бога, 하나님의 말씀이 내 마음 안에 들어올 때 когда душа Бога попадает в мою душу, 그때 우리는 거룩함을 입고 청결한 마음을 갖게 된다는 것이죠. когда мы получаем святость и мы приобретаем чистое сердце. 마음이 청결한 자는 복이 있나니 Блаженное чистое сердце, 저희가 하나님을 볼 것이며 ибо они узрят. 그래서 여러분 마음의 청결함을 얻으려고 하면 Если мы хотим приобрести чистое сердце, 하나님 마음에 있는 청결한 그 마음을 우리 마음에 받아들이는데 то надо чистое сердце Бога принять в нашу душу. 바로 하나님의 말씀을 받아들이는 걸 말합니다. Другими словами, это принять Слово Бога. 많은 사람들이 성경을 읽습니다. Многие люди читают Библию. 성경을 읽고 난 뒤에 После того, как прочитают Библию, 성경하고 다른 자기 마음의 많은 생각들하고 성경하고 싸웁니다. их мысли много борются со Словом. 참 많은 사람들이 성경 말씀을 듣지만 И многие люди хотят слушать Слово Библии, 성경 말씀을 믿는 것보다 자기 생각을 믿습니다. но они предпочитают верить своим мыслям, а не Слову Бога. 노아 홍수 당시에 하나님께 세상을 물로 심판하시겠다고 말씀하셨어요. Во время Ноева потопа Бог сказал, что Бог будет судить землю водой. 그래 하나님의 종 노아는 그 사실을 모든 사람들에게 알렸습니다. И Божий слуга Ной всем людям об этом рассказал. 모든 사람이 하나님이 홍수로 세상을 멸한다는 이야기를 들었습니다. И все люди слышали, что Бог будет судить этот мир потопом. 그 이야기를 듣고 사람들은 어떻게 했습니까? Но как люди поступили, когда это услышали? 홍수 올 테니까 방주를 짓자. О, давайте будем строить ковчег, поскольку будет потоп. 그러지 않았습니다. Не так они 왜 поступили. 그러지 않았지요? Почему они не так поступили? 여러분 하나님께로부터는 마음이 있고 Поскольку есть душа, которая приходит от Бога, 자기 속에 일어난 생각이 있습니다. и есть мысли, которые у них возникают. 여러분 이사야 55장은 뭐라고 말하냐면 Что говорится в Исаии 55 главе. 여호와의 말씀에 내 생각은 너희 생각과 다르고 Так говорит Господь, мои мысли не ваши мысли, 내 길은 너희 길과 달라서라고 말하고 мои пути не ваши пути. 그렇습니다. Действительно так. 자 여러분 우리 마음은 너무너무 신비하게 만들어졌습니다. Знаете, наша душа так удивительно построена. 우리 머리는 우리 그 생각은 다른 의견을 많이 받아들일 수 있지만 Знаете, мысли могут принимать очень разные варианты, 마음은 그렇지 않습니다. но душа не так. 하나님이 아담에게 선악을 하게 나무 열매를 먹으면 정령 죽으리라 그랬어요. Бог сказал Адаму, что если вы съедите плода дерева познания добра и зла, смерть 아담이 그 умрете. 이야기를 받아들였습니다. Адам принял это слово. 근데 뱀은 뭐라고 말했습니까? Но что сказал змей? 너희가 결코 죽지 아니하리라. Нет, вы не умрете. 그 먹는 날 너희 눈이 밝아 В день, который вы вкусите, откроются ваши глаза. 너희가 하나님처럼 되어 선악을 알 줄은 하나님 아십니다. И вы станете как боги, знающие добро и зло. 자 이제 아담의 마음 안에 Да, в душе Адама 선악과 열매를 먹으면 죽는다는 하나님의 말씀과 죽지 않는다는 사단의 음성 두 개가 이제 찾아오려고. было два голоса. Голос Бога, который говорит, смерть умрете, и голос, который говорит, вы станете как боги. 자 이제 아담의 마음에 둘 다를 받아들일 수가 없어요. Адам не может принять оба этих голосов. 선악을 한 나무 열매면 죽는다는 하나님 말씀하고 Слово Бога, которое говорит, что смерть умрете, если вкусите плода дерева познания 아니야 добра и 죽지 зла. 않고 네가 하나님처럼 돼. И слово, которое нет, не умрете, вы станете как боги. 다른 두 가지 논리를 마음은 받아들일 수가 없습니다. Душа не может принять два отличающихся мыслей. 우리 머리는 안 그렇습니다. Но наша голова не такая. A 학자는 이렇게 말했고 Один ученый А сказал вот B так, 학자는 이렇게 말했고 ученый Б сказал так, 또 C 학자는 이렇게 말했다. ученый С сказал вот так. 같지 않은 걸 받아들일 수 없습니다. Да, они разные вещи люди могут принимать 근데 우리 головой. 마음은 하나이기 때문에 Но душа это одно. 내가 선악을 한 나무 열매를 먹으면 죽는다는 말을 받아들이면 안 죽는다는 말을 받아들일 수가 없습니다. Да, если я принимаю мысль о том, что я смертью умру, тогда я не могу принять мысль, что не умру. 아담이 하나님 마음의 말씀을 받아 선악 열매 먹어 죽는구나 하고 마음에 믿어버렸으면 안 죽는다는 이야기를 절대로 받아들일 수가 없어요. Если бы Адам поверил о том, что говорит Бог, что смертью умрете, он бы не мог бы принять голос сатаны, который говорит, что не умрете. 반대로 이 선악을 하는 열매를 먹으면 안 죽는다는 논리 그 사단의 음성을 받아들이면 죽는다는 말을 받아들일 수가 없습니다. И если он принимает то, что говорит, нет, не умрете, тогда он не может принять голос, что говорит, вы умрете. 또 홍수 당시에 사람들이 그랬습니다. То же самое было во время Ноева потопа. 하나님께서 내가 이 세상 물로 심판하리라. Бог сказал, что я буду судить водой этот мир. 하나님은 그렇게 말씀하셨어요. Бог так сказал. 분명히 하나님은 그렇게 말씀하셨어요. Бог точно так сказал. 그런데 내 속에 사탄 또 다른 생각을 넣어줍니다. Но сатана мне дает совсем другие мысли в моей душе. 비가 안 올
거야. Ой, дождя не будет. 비가 오는 일은 없을 거야. Да не будет такого, чтобы дождь шел. 비가 온다고 해도 좀 오다 말고 그칠 거야. Даже если будет дождь, тогда чуть-чуть его будет и потом 이제 закончится. 그들은 하나님의 마음하고 다른 마음을 받아들였습니다. Они приняли совсем другую душу, которая отличается от 그렇기 души 때문에 Бога. 그들은 비가 온다고 하는 하나님 말씀을 거부했습니다. Поэтому они отказались от слова Бога, который говорит, что будет дождь. 이제 노아 홍수 당시 사람들이 멸망을 당한 것처럼 Как люди погибли во время Ноева 또 потопа, 오늘날 이 세상에 많은 사람들의 마음도 꼭 같습니다. также на сегодняшний день многие люди то же самое происходит. 우리가 하나님의 말씀을 듣고 성경을 또 읽고 하는 말씀을 우리 대합니다. Да, мы принимаем слово Господа Бога и читаем Библию. 그런데 내 마음 안에 하나님 말씀과 다른 부분이 나와서 하나님 말씀 거부하고 밀어내고 있다. Но в моей душе появляется то, что не соответствует со Словом Бога и отказывается, отталкивает Слово Бога. 자, 이제 우리가 신앙의 문제에서 항상 그런 문제가 되는 것입니다. Проблемы духовной жизни, именно вот эти вещи являются проблемой. 여러분 항상 그런 문제가 우리 마음에서 문제를 일으키고 있는 것입니다. Всегда подобные вещи создают проблемы нашей душе. 그때 우리가 하나님 말씀을 받아들이냐 내 생각을 따라가냐 그걸로 모든 게 결정이 되는 거죠. Тогда все решается тем, что я выбираю Слово Бога или же иду за своими мыслями. 만일에 이러면 그때 우리가 하나님 말씀을 받아들이면 Если в тот момент мы принимаем Слово Бога, 하나님 우리 안에 들어오시는 거죠. Бог входит в мою душу, 그때부터 우리는 놀라운 능력의 사람이 됩니다. тогда с того момента мы становимся удивительными людьми, которые имеют силу. 그러나 하나님의 말씀과 반대는 사탄의 음성인데 Но, хотя это является противоположным Слову Бога, 사탄의 сатана 음성이 내 говорит. 마음 안에서 하나님의 음성을 거부하도록 만듭니다. Голос сатана делает, чтобы моя душа отказывалась от Слова Бога. 그 사람은 사탄에게 속한 사람이 된다는 거죠. И такой человек принадлежит сатане. 그래서 여러분 우리가 성경을 И 읽어보면은 когда мы читаем Библию, 예수님이 세상에 오셨을 때에 когда Иисус пришел на землю, 예수님이 말씀을 하셨습니다. Иисус сказал, 말씀을 들을 때마다 사람들 지금 말이 안 돼. и когда люди слышали, они подумали, ой, 어떻게 такое не может 저렇게 быть. 될 수가 있어? Как такое может произойти? 예수님 38년 된 병자에게 말씀. Иисус сказал человеку, который болел 38 лет, 일어나 내 자리를 들고 걸어가라. встань, возьми постель твою и ходи. 어떻게 내가 내 자리를 들고 가? О, как это я могу пойти? 말이 안 돼. Это чушь. 내 다리가 이렇게 말랐는데 Мои ноги иссохли. 어떻게 가능해? Как это может быть возможно? 야이로의 딸이 죽었습니다. Дочь Яира умерла, 그래서 가족들이 사람들은 야이로께 이제 당신 딸이 죽었습니다. а родственники ей сказали, что дочь умерла. 이제 예수님 와도 소용이 없습니다. Поэтому нет смысла тревожить учителя. 이제 야이로 딸이 죽었다고 말했어요. И сказали, что дочь Яира умерла. 예수님은 뭐라고 말씀하셨어요? Но что сказал Иисус? 두려워 말고 믿기만 하라. Не бойся, но веруй. 그 야이로가 주의 말씀을 받아들이냐 아니면 자기 하인들의 말을 받아들이냐. И важно, Яир принимает голос Иисуса или же голос своих слуг. 자, 이제 우리 마음에 수많은 전쟁이 일어나고 있는데 В нашей душе происходит очень много войны. 여러분은 수천 년 전부터 인간들의 마음을 지배한 사탄의 마음이 있고 Да, есть душа сатаны, которая правила тысячи лет 하나님의 душами людей. 마음이 있는 겁니다. И есть душа Бога. 그래서 우리는 그냥 우리 마음을 여기다 두고 이 마음 안에다가 하나님의 말씀을 하나님의 마음을 받아들일 수가 없습니다. И если будет наша душа, то мы не сможем принять душу Господа Бога. 그래서 복음을 받을 때 회개하고 복음을 믿어라. Поэтому написано, покайтесь и веруйте Евангелие. 회개하는 내가 지금까지 가지고 있었던 이 모든 마음 생각을 버리고 Мы должны оставить все наши мысли, все нашу душу, которая была до сих пор у нас. 하나님의 말씀을 믿어라 하는 것입니다. И нужно поверить в Слово Бога. 그럴 때 하나님 마음이 내 마음에 들어오면서 И только тогда Слово Бога начнет заходить в мою душу, 복음이 내 마음에 작용해서 и это Евангелие будет действовать 내 마음에 있는 모든 죄를 다 내쫓아버려요. и прогонит все мои грехи, которые были в моей душе. 내가 죄에서 벗어나게 되는 것입니다. Я смогу освободиться от греха. 내 마음이 죄에서 해방을 받는 것입니다. Моя душа сможет приобрести свободу 내 от 마음이 греха. 죄에서 자유로운 것입니다. Моя душа будет свободна от 그리고 греха. 하나님 마음이 내 마음을 지배할 때 И когда душа Бога будет управлять моей душой, 그런 사람을 가리켜 마음이 정결한 사람이라는 거죠. таких людей Бог называет чистое сердце. 그냥 좀 착하게 살고 성실하게 살고 그게 정결한 게 아닙니다. Не те, которые живут чистой жизнью, доброй жизнью, это не чистые. 여러분 진정으로 정결한 건 내 마음을 버리고 하나님의 말씀을 받아들이는 것입니다. Истинно чистое сердцем те, которые оставили свою душу и приняли Слово 그 Бога. 성경에서 하나님은 어떤 사람 속에 역사했냐면은 Поэтому у каких людей Бог действовал в Библии? 자기 생각을 버리고 하나님 말씀을 받아들인 그 사람 마음 안에 하나님은 항상 살아서 역사하셨어요. Господь Бог всегда действовал и жил в тех людей, которые оставили свои мысли и приняли Слово Бога. 여러분도 여러분 생각이 어떠하든지 간에 Даже независимо, какие у вас мысли, 하나님의 말씀을 믿으려고 할 때 когда вы будете пытаться
верить в Слово Бога. 내 생각하고 하나님 생각은 같지 않습니다. Мои мысли и Слово Бога 내가 내 отличаются. 생각을 따라 죄악소 이렇게 사느냐? Я буду следовать за моими мыслями и жить в этой грехе. 그 내 생각을 보려 하나님 말씀을 받아들이느냐? Или же я оставлю свои мысли и приму Слово Бога. 그럼 그것으로 모든 신앙의 근본적인 문제가 해결되는 거예요. Именно этим определяется и решаются все вопросы духовной жизни. 마음이 청결한 자는 복이 나요. 저희가 하나님을 볼 것이에요. Блаженны чистые сердцем, ибо они Бога узрят. 그럼 누가 마음이 청결한 자입니까? Кто будет чистым сердцем? 하나님의 말씀을 받아들인 자. Те, которые приняли Слово Бога. 내 생각에 맞고 안 맞고 상관하지 않고 Независимо, подходит, соответствует с моей душе или нет. 하나님 말씀을 내 마음에 받아들일 때 Когда мы принимаем Слово Бога в нашу душу, 하나님 말씀 내 마음 안에 작용할 때 когда Слово Бога начинает действовать в моей душе, 그때 내 마음이 하나님 마음과 같이 청결한 마음이 되는 것입니다. тогда моя душа станет такой же чистой, как душа Бога. 그러면 그 사람은 하나님을 보는 것입니다. И такой человек сможет узреть Бога. 하나님과 마음을 나누는 것입니다. Он будет делиться со своей душой с Богом. 하나님이 기뻐하는 것이 자기의 기쁨이 될 것입니다. Радость Бога станет его радостью. 내가 기뻐하는 게 하나님이 기뻐하는 것이 될 것입니다. И моя радость станет радостью Бога. 성경 말씀을 해도 성경 마음이 내 마음 같은 걸 느낄 겁니다. Читая Библию, он увидит, что Слово подходит с его душой. 성경에는 하나님의 마음이 내 마음과 같이 흘러가는 걸 느낄 겁니다. Увидит, что душа Бога, которая из Библии, будет течь вместе с его 이런 душой. 사람은 하나님을 볼 것이요. И такой человек узрит Бога. 마음으로 매일 하나님을 만납니다. Он каждый день душой будет встречать Бога. 그리고 이 사람 이런저런 문제가 일어나도 И даже если у этого человека будут разные 그 проблемы, 문제가 자기 문제가 아니라 하나님 문제가 되고 его проблема уже будет не его, а Бог же. 그 문제가 자기의 어려움이나 하나님이 해결하시기 때문에 Не он решает, а теперь Бог решит эти проблемы. 환난을 당해도 시련을 당해도 기뻐하고 즐거워할 수 있고 Поэтому даже если будут гонения, мучения, он будет радоваться и веселиться. 죄악된 세상을 살면서 그 마음을 정결하게 유지할 수가 있고 Хотя он будет жить в греховном мире, его душа он может хранить в чистом виде. 그리고 그런 사람은 하나님을 만나고 하나님과 마음을 함께하는 사람들이 된다는 거예요. И такой человек будет с душой Бога, и он будет сопутствовать вместе с Богом. 그래서 여러분 성경은 우리에게 이야기하기를 Поэтому нам Библия говорит, 우리 마음을 고치고 좀 착하게 만들어가 천국 가는 게 아니고 да, нам не надо душу менять или делать чистой, чтобы попасть в Царство Небесное. 절대로 우리 마음은 하나님 마음과 맞지 않으니까 Наша душа никак не соответствует с душой 하나님 Бога. 마음을 받아들이고 하나님 말씀을 받아들이기 위하여 Поэтому для того, чтобы принять Слово Бога, чтобы принять 내가 душу 내 Бога, 마음을 믿지 말고 я должен перестать верить в свою 내 душу, 마음을 버리고 должен выбросить душу, 내 마음을 부인하고 отказаться от своей души. 하나님의 말씀을 받아들이는 거예요. И нужно принять Слово Бога. 하나님 말씀을 받으면 하나님과 한 마음이 되는 것입니다. Если мы принимаем Слово Бога, мы станем единой душой с Богом. 그때부터 우리 마음이 하나님의 이끌림을 받으면서 И с того момента душа Бога будет вести нашу душу. 하나님의 기뻐하시는 일을 이루게 되고 И мы сможем совершать радость для Бога. 하나님 우리가 무슨 일을 하든 하나님 도우시는 그런 은혜를 잊게 될 줄 믿습니다. И что бы мы ни делали, Бог будет нас милость. Такую милость мы получим. 감사합니다. Спасибо. 다음 시간에 뵙겠습니다. До новых встреч. 여러분 안녕히 계십시오. До свидания.